Hai guys, jadi kali ini kita bakal apa namanya? Oh, lagu favorit aku. Udah lihat? I'm gonna feel it. By the way, kalian tau gak? Sekarang tuh kita lagi diliatin orang loh. Banyak banget orang di depan aku guys. Aku gak peduli sih. Banyak sepeda aku. Kita mau kemana sebenarnya? Ini mau beli gelang. Oh iya. Kok kita belinya ke tempat jam ya? Gak usah. Aku ada jam. I have a watch. Jadi kamu katanya beli jam aku. Kan jam kamu ada yang? Kemarin ada fans aku nanyain jam kamu loh ya. Katanya buat aku aja kak jamnya doi. Gue soalnya udah bosan pakai jam besok nih ya. Mau tukar sama itu Alexander. Itu guys, aku baru aja kehilangan gelang kemarin. Tadi tangan aku nggak ada gelangnya, jadi aku kudu beli gelang lagi. Karena Anissa bilang tanpa gelang is nothing gitu, asik. Kamu tau nggak ya? Ini bisa ngeluarin jin. Jin? Bisa bikin kita kaya kayak? Yang coba digosok-gosok dulu yang siapa tahu kita kaya yang. Jangan lupa ya, minta subscribe dan like ya. Kita mau beli peralatan rumah tangga karena sebentar lagi apa yang? Ini kawan-kawan. Karena sebentar lagi apa? Kita mau nikah dong. Sebenarnya kita nyari itu ya guys, nyari jenjang mau ke atas. Ngakak nggak tuh? Padahal kamera ada, tapi malah nggak perlu pakai HP. Kebabnya kali yang wangi. Serius aku. So guys, jadi Van Dizen tidak tahu gimana cara makannya. Kamu nggak tahu cara makannya gimana yang? Keluarin aja kali ya. Jadi kali ini saya lagi nungguin doi. Katanya dia lagi benerin hijabnya. Gini lah guys kalau kita punya cewek YouTube, jadi kita ikutan ngevlog. Aja deh guys, kita tahu. Oke ya. Iya Bu Negara. Hai guys. Oke, detik-detik kita mau nonton. Kita bareng kuntilanak ya. Kuntilanak apa pocong mumun? Sepertinya. Pocong Mamun. Pocong mumun. Jadi kita nungguin apa? Mungkin antrian. Kita nunggu antrian. Antrian film. Lama banget. Nungguin filmnya mah. Ku tahu kau sama seperti aku. Tak ingin juga di sini. By the way, kita sekarang lagi di Ichiban Sushi kan, terus kita ordernya itu pakai HP guys, jadi nggak perlu ke meja sono, nggak perlu repot-repot. Di sini kita. Jadi ini menunya guys. By the way, tadi malam itu aku udah bilang sama doi kan, aku pengen makan sushi nih. Oh iya, nah. terus kamu bilang kan di Padang nggak ada yang jual sushi ya. Ternyata ketemu. Iya nah. Kamu tau gak? Ngomong-ngomong ya. Ini harganya guys. Oh my god. Kamu. Guys, jadi si doi lagi ke meja kasir kan, karena dia nanyain kok bisa totalnya segini padahal di ini nih ya kayak itu. Jadi kesempatan dong aku bikin opening. Jadi sekarang aku pengen ngeprank dia. Sumpah liatin orang. Aku pengen ngeprank dia kayak prank muntah darah gitu, batu darah gitu. Kita bakal lihat reaksinya dulu sama. Gimana sih? Pokoknya kita. Hah? Jadi gimana? Soalnya selebihnya itu kayak cewek tempat. Oh. Jadi sewa tempatnya berapa? 4.000 tambah berapa tuh?
makannya tiba-tiba jadi 200. Nggak kelihatan. balik. Oh iya, Balik. nggak kelihatan. Pokoknya gitu lah guys. 200.000 guys. Katanya sama tempatnya guys. Jadi tadi aku beli waffle. Aku penasaran kirain waffle-nya kebalan gede gitu guys. Ternyata lihatlah ini. Kecil banget. Segede bawang. Jadi aku penasaran, kita makan dulu ya. Itu penasaran tuh ya. Itu makanya ini aku lagi buka ya. Ini 50.000 nih. Iya. Ini yang 50.000 yang kita dulu. Iya, gila kecil banget, sumpah. Nempel. Coba ya, coba kamu makan ya. Nah, kayak gini. Coba ya. Makannya kayak gitu. Gitu doang. Enak ya? Makan. Coklatnya sih yang enak ya. Jadi kita sambil nungguin sushinya datang. Ini sambil makan ini. Enak ya? Bagi dong. Lihat guys. Tuh. Wow. Ini dia pesanan kita udah datang. Berarti sebenarnya dari tadi kita anggurin loh, karena kita live dulu di Facebook, terus foto-foto dulu, ya ngerti lah ya. Kamu nunjukin tangan kanan, aku nunjukin tangan kiri, jadi kayak apa namanya? Iya, kenapa ya? Oh ya, kan ada saus ya? Oh enak. Kayak produk aku kayak mana gitu? Nah. Enak loh. Itu di bawah kayak gitu. Nggak tahu, produk aku kayak enak gitu. Tadi lama aja ya? Tadi awal-awal lama, tapi kalau kebanyakan jadi kayak enak gitu ya. Kenapa? Tahu kayak pengen muntah. Kalau gitu sih, ini ada lagi ya. Itu gitu ya. Kita minum aja. Udah. Enak ya? Oh. Enak loh. Minum dulu. Kamu udah minum? Udah. Enak loh ya, lupa. Saya mau makan. Enak banget ya. Nanti habis makan dulu ya. Saya mau gemuk. Nah, apa sih? Kenapa sih? Kayak kamu ya? Kenapa darahnya kan? Enggak tahu. Sakit apa ya? Tahu. Apa sih? Kenapa nggak bilang sih? Tadi nggak ada kayak gini kamu. Kenapa sih? Oh, hah? Apa sih ya? Enggak mau pulang. Kenapa sih? Hah? Kenapa sih? Kamu kayak gini? Oh, kamu kenapa nggak bilang tadi? Kau tahu? Aku prank. Hah? Aku prank ya. Prank? Oh.
Prank banget nih. Aku prank ya. Hah? Aku prank ya. Aku suka banget ada prank nanti. Kok bisa mengarah ini? Enak. Makan apa sih? Tadi ada pil tuh. Pil apa? Cuma yang mana? Pil apa sih? Yang ini. Yang ini. Astaga. Kamu dari rumah menyiapin prank tuh aku kayak gini. Guys, lihat nih guys. Konten itu dia orang gitu ya. Dilihat orang gak sih? Kamu kaget ya? Kamu jangan prank kayak gitu ya. Coba lidah kamu yang. Gak enak. Tuh. Jadi gue di prank ceritanya sini ya. Kesel banget gue ya. Kamu siapa kayak gini sumpah. Shock loh. Wah. Salah beginian jangan. Please. Gayanya kalau saya begini ya. Mau marah sama aku. Kalau misalnya kamu kayak gini. Ya kan kan kita sekalian nge-vlog. Makanya aku bikin konten prank selingin aja pranknya dulu. Tapi aku nggak bisa gitu, soalnya banyak orang. Semoga Kesel sih aku sama kamu. Emang aduh. ya. Kesel aku sama kamu. Jangan kayak gitu. Capek gue ya. Ya aku sampai. Tapi maaf nih aku kidal ya. Aku tangan kiri suapinnya. Dikit separuh dulu. Sini nanti ya toh. Kamu marah? Kamu marah? Iya. Kesel ya kan kayak gitu tuh. Aku shock nya. Aku tahu aku sayang kamu. Kamu kalau udah kamu kayak gitu aku shock lah. Ya udah. Ya. Kamu udah gitu lagi nak. Ini apa ya? Udah kamu habisin. Berdua. Berdua. Ya udah guys. Karena baterai aku habis. Jadi vlognya diakhiri sampai sini aja. Makasih udah nonton video ini selesai. Vlog kabut. By komen di bawah ya kalau kalian punya ide prank. Udah lah kan katanya. Ide prank yang bagus komen aja di bawah. Jangan gitu jangan. Prank kali ini kayaknya agak kurang karena banyak orang. Terus aku juga ketawa tadi. Harusnya dilamain ya. Harusnya aku bikin pingsan gak sih tadi? Jangan lah. Aduh, kayaknya aku gak sabar sih lihat ekspresi kamu nanti pas edit. Jangan. Malu. Ya, terus siapa yang edit coba? Oh kalau ekspresi aku kaget. Kan aku editornya.